Felly, cyn I fi symud fama i Gaernarfon, o'n i'n gweithio mewn ysgol gynradd yn Abertawe, ac o'n i'n gweithio fel cynorthoydd dosbarth, ac o'n i'n gweithio yna am 2 flynedd. Ac o'n i gyda blwyddyn 1 a 2, ac o'n i wrth fy modd. Ac yn ystod yr wythnos, o'n i'n gwneud pob math o bethau gwahanol, yn y dosbarth, efo'r plant, yn yr ysgol. Ond, ar dydd Gwener, oedd yr athrawes y dosbarth, oedd hi'n mynd off i wneud pethau eraill yn yr ysgol, oedd hi efo dyletswyddau eraill. So fi oedd yr athrawes am y diwrnod ar y dydd Gwener. Fi oedd in charge. A'r peth gyntaf oedd angen gwneud pan oedd pawb yn dod i fewn, oedd wneud y cofrestr. Dyna di'r peth mwy bwysig yn dydy pan chi'n dod i fewn i'r dosbarth. Ac ideally, sych chi eisiau wneud y cyn 8:45, neu sych chi'n cael yn flin gyda'r swyddfa fan i grisiau. So, sych chi'n dechrau y diwrnod yn mynd ar y cyfrifiadur, cael y rhestr o'r enwau i fyny, a wedyn un ar y tro, sych chi'n mynd troi'r enwau. Hannah, a sut swn i'n ateb? Yma. Hannah, yma. Caleb, yma. Elen, yma. So pawb yn ateb yma i fi yn galw enw nhw. Nawr, oedd rhai weithiau yn ateb chydig bach yn blinedig. So rai ddim really yn talu sylw ar beth oedden nhw'n wneud. So rai yn cael yn distracted gan pethau eraill oedd yn digwydd, gan plentyn oedd yn gwneud rhywbeth arall, a sych chi gorfod dweud ei enw cwpl o weithiau cyn iddyn nhw ateb chi. Ond, byddai rhai yn disgwyl. Byddai rhai yn barod i clywed enw nhw. Ac unwaith oeddech chi'n dweud enw nhw allan, so nhw'n eistedd fyny chydig fwy uchel, a so nhw'n dweud yma. Achos oedden nhw'n barod i ddweud yma. Oedden nhw'n gwrando arna i, oedden nhw'n rhoi sylw nhw arna fi, ac oedden nhw'n barod i beth oedden ni am dweud nesaf, neu beth oedden ni fel dosbarth yn mynd i wneud nesaf. Roedd rhaid i bob un plentyn ateb i'r enw nhw pan o'n i'n galw ei enw yn dweud yma, dyma fi, i ddangos oedden nhw yna ac yn presennol. A wedyn oedden ni'n gallu symud ymlaen gyda'n diwrnod. O'n i'n gallu marcio nhw'n presennol. Oedden ni'n gallu symud ymlaen gyda'n diwrnod. Oedd y diwrnod wedi dechrau. A heddiw, dyn ni'n mynd i parhau yn y cyfres, dyn ni'n mynd troi dros yr wythnosau nesaf, yn edrych ar pobl ac amseroedd ble roedd pobl yn ymateb i Dduw yn ei galw nhw. Ac yn edrych troi hanesion gwahanol o pryd oedd hynna yn digwydd ar ymateb oedd pobl yn rhoi. A bore yma, dyn ni'n edrych ar hanes o rywun oedd wedi ymateb i alwad Duw gyda'r geiriau, dyma fi. A'r person yna ydy Jacob. Nawr mae Jacob yn cymeriad diddorol fel byddwn ni'n gweld nes ymlaen. A mae'r hanes Jacob dyn ni'n mynd i edrych ar yn dod ar ddiwedd ei fywyd. A dyn ni'n ffindio fo yn Genesis 46. Felly, dyma ni. Felly dyma Jacob yn cychwyn ar ei daith a mynd â phopeth oedd ganddo gydag e. Daeth i Beersheba a chyflwyno y berthau yno i Dduw ei thad Isaac. Yn ystod y nos, dyma Jacob yn cael gweledigaeth. Jacob, Jacob, meddai Duw wrtho. Ac atebodd Jacob, ie, dyma fi. Ac meddai Duw, Duw ydw i, Duw dy dad. Paid bod y gofn mynd i lawr i'r Aifft. Byddai'n gwneud i'n genedl fawr yno. Dwi'n mynd gyda ti i'r Aifft, a byddai'n dod â ti yn ôl eto. Bydd Joseph gyda ti pan fyddai di'n farw. Yna, aeth Jacob yn ei flaen o Beersheba. Rhoddodd meibion Jacob ei tad, a'i gwragedd a'i plant yn y wageni roedd y pharo wedi'i hanfon iddyn nhw. A dyma nhw'n mynd a'u hanifeiliaid gyda nhw, a'r eiddo roedden nhw wedi'i gasglu pan oedden nhw'n byw yn gwlad Canaan. Dyma Jacob ei deulu i gyd yn cyrraedd gwlad yr Aifft. Ei feibion, ei oerion, ei ferched, a'i oresau. Aetha nhw gydag e. A bendith Duw ar ei air i ni y bore yma. Nawr,
i edrych ar y hanes yna ar ben ei hun, efallai'n teimlo chydig bach fel goelio yr hanner awr ola o ryw ffilm yn dydy, neu i dod i fewn just yn yr olaf ond un o'r scenes i watchad. Felly, cyn i ni dadpacio yr hanes yna yn fwy ac yn deall a gweld yr arwyddocad o ymateb Jacob i alwad Duw, a be mae hyn yn dangos a dweud wrthon ni heddiw, dewch i ni edrych ychydig bach ar yn union pwy oedd Jacob, i edrych bach ar ei hanes e. So roedd Jacob yn oer i Abraham, fel oeddwn ni wedi clywed am wythnos diwethaf, oeddwn ni'n edrych ar Abraham, a Abraham yn ymateb i alwad Duw. Roedd Jacob yn mab i Isaac, oedd mab Abraham. So roedd Jacob yn efaill. Yr efaill ifancaf i'w frawd Esau, neu Esau. Ac hyd yn oed ar ddechrau ei fywyd, dyn ni'n gweld chydig bach o'i gymeriad. Fel un sydd eisiau cael o flaen pobl, sydd eisiau mynd yn ei blaen i bawb arall, un sydd yn tricio a twyllo. Dyn ni'n clywed yn Genesis 25. Dyma'r amser yn dod i'r gyfeilliaid gael ei geni. Doedd y cyntaf allan o'r grof yn gochlyd i gyd ac yn flewog fel dilledyn. Felly dyma nhw'n ei alw yn Esau. Wedyn, daeth y llall yn cydio'n dyn yn sawdl Esau. Felly dyma nhw'n ei alw yn Jacob. Ac o fyna, dyn ni'n gweld y dechrau o bywyd roci Jacob. Fel rhywbeth byddwch chi alla yn disgwyl gweld allan o un o'r soaps sydd ar y teledu. O ddoen enedigaeth ffraint oddi ar ei frawd, a wedyn twyllo ei ddad i roi bendith iddo fe yn lle Esau, oedd fod ei dderbyn. Roedd hyn jyst y dechrau o fywyd cythryblus Jacob. Byddai Jacob yn mynd ymlaen i orfod symud i ffyrdd o'i deulu, i ffyrdd o'i frawd oedd eisiau ladd ar ôl iddo fe doen ei fendith ef, a felly mae'n gorfod mynd at deulu ei fam. A dyma fe'n gweithio yna i'w uncl Laban, ac oedd Laban efo doi ferch, Leia ac Rachel, ac oedd Jacob yn caru Rachel. So dyma fe'n gweithio i Laban am 7 mlynedd mwyn cael priodi Rachel, dim ond i Laban rhoi Leia iddo yn lle. Felly dyma fe'n gweithio am 7 mlynedd arall mwyn cael Rachel fel gwraig. Wedyn dyma pethau mynd yn tricky efo Laban, ynglyn â'r anifeiliaid, a'r tal, a bob math o bethau. Felly oedd Jacob a Leia a Rachel a'r teulu gyd gorfod symud i gyfeiriad arall. A wedyn as if, doedd hynna ddim yn digon o ddrama. Dyma Jacob gorfod gwynebu ei frawd, Esau, oedd eisiau lladdo ar ôl doen ei fendith, a gwynebu fo ar ôl 20 mlynedd. Ond dyma Esau yn ymateb, nid yn y ffordd oedd Jacob yn disgwyl, ond oedd yn dangos cariad tuag ato fo. Wedyn dyma Rachel yn marw, a dyma Jacob a'i erbyn hyn 20 mab yn setlo yn gwlad Canaan, yr un lle roedd ei dad Isaac wedi ymffidio iddo. Ac efallai byddwch chi'n meddwl, erbyn hyn mae rhaid bod bywyd yn setlo lawr iddyn nhw. Ond na, roedd un mab roedd Jacob yn hoffi dros pob un arall, Joseph, sef mab cynta Rachel. Ac roedd Joseph yn cael special treatment gan ei dad, ac roedd hyn ar ben breuddwydion oedd Joseph yn cael yn gwylltio ei brodyr. Oedd yn gwylltio nhw cymaint, oedd nhw wedi gwerthu fo fel geithwas i'r Aifft, oedd nhw eisiau cael gwared ohono fo. Yn yr un ffordd oedd Jacob yn diwylliannus, roedd ei feibion wedyn yn gwneud yn union yr un peth. A wedyn, dyn ni'n clywed stori Joseph, a mae'n siŵr bod lot o ni'n cyfarwydd iawn efo'r hanes Joseph. O sut roedd llaw Duw arno fe, doedd pethau ddim yn edrych yn dda iddo.
Oedd wedi cael ei taflu mewn carchar, ond defnyddiodd Duw Joseph mewn ffordd anhygoel i wedyn arwain pobl yr Aifft drwy newyn difrifol. A dyma'r newyn yn lledaenu o'r Aifft i cyrraedd Canan, lle roedd Jacob a'i feibion yn byw. A dyma Jacob wedyn yn anfon ei feibion i deithio'r holl ffordd i'r Aifft i gael bwyd. Ac wrth gwneud yma nhw'n darganfod bod Joseph dal i fyw. Ei brawd yr un oedden nhw'n meddwl oedd wedi marw dal i fyw. Joseph oedd yr un oedd yn rheoli'r gwlad. Fe oedd yn gyfrifol am dosbarthu'r bwyd i bobl. A dyna'r pwynt dyn ni'n cyfarfod Jacob yn yr hanes y bore yma. Cyfalle bore yma, ydych chi'n eisi fyna, ydych chi fel, wel, mae hyn yn neis Hannah, ond dim hanes bywyd dwi wedi dod i clywed y bore yma. Ond dyma ydy'r peth. I edrych ar, trwy gydol ei fywyd, dydy Jacob ddim yn gymeriad sa chi'n disgwyl i fod fel role model. Sa chi ddim yn dewis Jacob i fod yn model rôl i ni. Efallai dydy Jacob ddim ein hateb gyntaf i'r cwestiwn, pwy di hoff cymeriad chi yn y Beibl? Dy ddim y berson efallai byddwn ni'n meddwl sydd Duw hyd yn oed yn dewis i ddefnyddio. Yn dewis i fod yn rhan o'i stori fawr ac i'w ewyllus cael ei gweithio allan trwyddo. Ond gweitha popeth, gweithaf y twll, anffyddlondeb, penderfyniadau anghywir ac anoeth. Dyma Duw yn ei ddewis ac yn ei gyfarfod ac yn ei alw. Dwi'n person sy'n pan dwi yn y feddwl o gwneud, sy'n hoffi gwneud clear out, cael good sort out. Does yna ddim byd well na taclo rhyw dror neu cwpwrdd lle mae popeth jyst yn cael ei stwffio i fewn iddo, pethau chi ddim yn defnyddio rhagor, pethau sydd wedi torri. Fy modd, teimlo bod fi wedi cael diwrnod productif iawn os dwi wedi taclo hynna. A dwi'n cofio pan o'n i dal yn byw adre, sy'n ni'n cymryd i fewn i stafell fi, a sy'n ni'n mynd rownd stafell fi a trio gwneud sort out. A sy'n ni'n dod ar draws pethau gwahanol, a sy'n ni'n meddwl, mae hwnna'n hen, dwi ddim eisiau fo. Neu, mae hwn ddim yn gweithio yn y ffordd mae fod i, dwi ddim eisiau fo. A sy'n ni'n rhoi y pethau yma mewn pentwr. A wedyn, sy'n mam yn dod draw i weld beth o'n i'n neud. A sy'n hi'n gweld yr pentwr yma ar y llawr. A sy'n hi'n mynd troi iddo fo, mynd, be di hwn? A sy'n hi'n codi rhywbeth. A sy'n hi'n dweud, be di hwn? A sy'n hi'n dweud, na, ti ddim eisiau hynna, mae'n hen, ti ddim yn gweithio rhagor, mae di mynd troi hen ar llall. Fel arfer yn rhyw fatha pot bach neis, neu jar canoell, neu rhywbeth fel hynna. Dim byrpus iddo. A sy'n hi'n dweud hynna, mam, ti ddim eisiau fo. Ond sy'n mam yn dweud, ond gai fo. So sy'n hi'n gadael chi gael o. A wedyn, mewn chydig, sy'n hi'n mynd lawr grisiau. A sy'n ni'n gweld yr pot bach hyn, neu'r pot canoell, o'n i'n mynd i taflu allan. A sy'n ni'n gweld o yn eistedd ar y mantelpiece fel tea light holder, neu rhywbeth fel hynna. Achos oedd mam di gweld y peth, ac oedd hi di gweld y potential ynddo fo. Oedd hi wedi gweld y defnydd ohono fo. Oedd hi di gweld y marciau gyd arno fo, oedd hi di clywed yr hanes i gyd, ond oedd hi wedi gweld potential ynddo fo i ddefnyddio fo, a di gweld pwrpas newydd iddo, ac yn gweld sut oedd yn gallu cyflawni pwrpas newydd. Ac yr amgylchiad y roci oedd Jacob wedi cael ei hun iddo, i mewn iddo, a'r y person mwyaf annisgwyl a'r annhebygol oeddo, doedd dim byd yn ei hanes oedd yn rhy gwael i Dduw dal defnyddio fo a gweithio ynddo fo a trwyddo fo. Fel mam yn gweld hen pethau fi, roedd Duw yn gweld Jacob yn union fel oedd o. Ond oedd e dal wedi ei ddewis ar gyfer pwrpas newydd, fel rhan o'i gynllun mawr ef. Yng nghanol stori a hanes Jacob, mae yna hanes o Dduw yn ei gyfarfod ac yn rhoi enw newydd iddo, yn rhoi'r enw Israel iddo.
Oherwydd troedd fo, oedd Duw yn mynd i wneud cenedl fawr a chyflawni ei addywyddion ac ewyllus troedd fe. Ond erbyn y pwynt yma yn yr hanes, dyn ni'n ffindio Jacob yn hen ddyn. Ac ar ôl blynyddoedd o newyn a chlywed bod ei fab oedd yn meddwl oedd wedi marw dal i fyw. Dyma Jacob a'i holl deulu yn gwneud y taith i lawr i'r Aifft. A dyn ni'n gweld bod Jacob ar ei ffordd i lawr yn stopio yn Beersheba. Ac oedd wedi stopio mwyn cyflwyno a berthau i Dduw yno. Nid am y tro gyntaf dyma Jacob yn cyrraedd pwynt aroedd o cael yn ei fywyd. Felly beth mae'n gwneud? Mae'n troi at Dduw. Byddai'n dealladwy iawn i Jacob fama bod yn ofnus iawn o beth oedd yn mynd i ddod nesaf. Oedd yn hen ddyn erbyn hyn, oedd e ddim yn gwybod be oedd yn mynd i ddod nesaf. Bydde wedi bod yn awyddus iawn o'r rhybuddion gath Isaac ac Abraham i beidio mynd lawr i wlad yr Aifft fel rhan o cyfamod Duw efo nhw. Ond dyma Jacob yn dechrau ar y ffordd lawr i'r Aifft. Ond beth mae Duw yn dweud wrth Jacob yn y cyfarfod dyn ni wedi darllen bore yma? Mae'n dweud hyn: Duw ydw i, Duw dy dad. Paid bod ag ofyn mynd i lawr i'r Aifft. Bydda wneud i'n genedl fawr yno. Dwi'n mynd gyda ti i'r Aifft, a byddai'n dod â ti yn ôl eto. Bydd Joseph gyda ti pan fyddi di yn farw. A fama dyma Duw yn cysuro Joseph ac yn dangos ei fod gydag e. Yn dangos y camau nesaf iddo. A roedd Jacob wedi ymateb ar unwaith i alwad Duw. A dyma fe'n dweud y geiriau yna: dyma fi. Mae'n siŵr oedd Jacob yn berson oedd yn ymwybodol iawn o'i methiant trwy fywyd, yn gwybod oedd yn berson annisgwyl ac annhebygol i fod yn rhan o gynllun Duw. Ac i ni gyd heddiw, mae'n gallu bod yn hawdd iawn yn dydy. I ni weld yn hunain fel pobl fel hynna, pobl sydd wedi methu, wedi gwneud penderfyniadau anghywir ac ynoeth. Pobl sy'n cael ein diffinio gan ein goffennol i'r pwynt lle byddai Duw ddim eisiau defnyddio ni. Mae'n gallu bod yn hawdd iawn yn dydy ganolbwyntio ar ein methiant a'n gwendidau. A gadael iddyn nhw fod y peth sy'n ein diffinio ni ac yn cael gafal arno ni. Dychmygwch am eiliad sîn mewn ffilm. Fel arfer, os mae yna rhywbeth yn digwydd mewn sîn, a mae rhywun sydd eisiau rhedeg i ffwrdd, dych chi'n cael chase scene yn dydych. Ac wrth iddyn nhw rhedeg i ffwrdd, yn lle jyst rhedeg yn syth a canolbwyntio ar lle maen nhw'n mynd, a lle saff maen nhw eisiau mynd, fel arfer beth ydy'r pobl yn wneud? Dyn nhw dal i edrych yn y blaen? Maen nhw fel arfer weithiau dydyn yn troi yn ôl yn dydyn. Ac wrth gwneud, weithiau maen nhw'n tripio, mae'n slofi nhw lawr, ond maen nhw ddim yn canolbwyntio ar lle maen nhw'n mynd. Maen nhw'n edrych yn ôl i weld beth sydd tu ôl iddyn nhw. A dyma mae Duw ddim eisiau gwneud i wneud. Cos weithiau dyn ni'n gallu bod yr un peth yn dydyn. Dyn ni'n gallu trio symud ymlaen yn y bywyd mae Duw wedi rhoi i ni, yn ein ffydd, ond dal weithiau yn edrych i nôl ar ein gorffennol, ar ein methiant, a'n gwendidau, a meddwl bod Duw ddim yn gallu defnyddio ni. Ond dyma di'r peth anhygoel am Duw a'r newyddion da, a beth mae hanes Jacob yn dangos i ni. Does dim byd yn ein bywydau, yn ein gorffennol, ein methiant, a'n gwendid sydd yn rhy gwael i Dduw defnyddio ni. Oherwydd trwyddo fe, dyn ni'n cael ein creu yn berson newydd. Dyn ni'n cael bywyd newydd yn dydyn.
Ble does dim angen i ni dal gafael ar y pethau o'r goffennol. Dyn ni wedi bod yn canu bore yma, bod ni'n rhydd yn y bywyd newydd. Mae Duw yn rhoi i ni. A mae yna alwad i bob un ohono ni, lle mae Duw eisiau rhoi yr ryddhad yna i ni allu byw yn y rhyddid o'r bywyd newydd. Mae 2 Corinthiad 5 yn deud hyn. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Gallwn ni gadael fynd ar yr hen drefn a chamu fewn i'r bywyd newydd sydd wedi cael ein rhoi i ni. Trwy Jacob yn ymateb, dyma fi, i alwad Dduw. Dyn ni'n gweld bod ewyllus Duw yn cael ei wneud mewn a thrwy person annisgwyl ac annhebygol, ond oedd yn rhan o stori mawr Duw. Trwy Jacob ac Abraham o'i flaen, roedd y ddewyd Duw a chyfamod Duw wedi dod i fod. I fod yn bobl Duw, cenedl lle byddai Duw yn addo bydd disgynyddion Abraham, Isaac a Jacob yn arwain mewn cannoedd o flynyddoedd wedyn at luniach Iesu Grist fel ein hachubwr. A heddiw mae pob un ohono ni gyda galwad gan Dduw fel Jacob. A'r galwad cyntaf ydy'r galwad i ni dod ato fo ac i dderbyn o fel brenin, fel ior a ffrind yn ein bywydau. I fod yn ddisgybl iddo trwy gydol ein hoes. Fel dyn ni'n canu mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meau gyd yn afon Calfari. Mae'r galwad yna i bob un ohono ni ei dderbyn. A wedyn hefyd mae yna galwad penodol i ni gamu fewn i. I gamu fewn i'r hyn sydd gan Duw ar ein cyfer ni, yn ein byd, yn ein bywydau. Yn y ffyrdd mae Duw eisiau defnyddio pob un ohono ni fel rhan o'i waith, fel rhan o'i stori mawr. I Jacob oedd ateb yr alwad yna yn golygu symud lawr i'r aifft a mynd lawr i'r aifft. A camu fewn i'r iddewyd y byddai Duw gyda fe. A byddai Duw yn gwneud cenedl fawr yno a dod â fe nôl i Canan. A mae pob un ohono ni sydd gyda galwad ar ein bywyd. Bydd yn edrych yn wahanol i bob un ohono ni. Mae Duw yn galw pob un ohono ni i fod yn dwylo a traed Iesu yn y llefydd mae eisiau ni i fod. Mae rhai ohono ni yn cael ein galw i weithio a cael ein galw i lle gwaith. Mae rhai ohono ni yn cael ein galw i sefyll dros cyfiawnder, i fod yn dwylo a traed Iesu yn yr ysgol, yn yr ysbyty, yn y llefydd gwahanol, i Dduw cael gweithio ynddo ni a troeddo ni, i ddod ag agoniant iddo fe. Bydd pob un ohono ni efo galwad gwahanol. A mae hynna yn mor exciting yn dydy. Yn fod Duw yn defnyddio ni ein gwendid, ein methiant. Mae'n defnyddio ni ac yn galw ni i llefydd i dangos fo i'r pobl o gwmpas. Mae Duw eisiau gweithio troedden ni'n union fel oedd yn gweithio troi Jacob. Gyd dyn ni angen gwneud ydy dweud arglwydd, dyma fi, defnyddia fi. Yn yr iaith Hebraeg, mae gair dyma fi yn just un gair bach, hineni. A dyma'r gair sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer y galwad yma gan Dduw i Jacob, a'r galwad pob un o'r pobl byddwn ni'n edrych ar dros yr wythnosau nesaf, hineni. Ac mae'r gair yma yn yr ystyr gwreiddiol yn golygu dyma fi. Ond hefyd mae'n mwy o ddyfnder i'r gair yma. Achos roedd dweud hineni yn golygu dyma fi, ond hefyd oedd yn golygu dyma fi
Dwi ar gael yn llawn. Dwi ar gael i ti defnyddio fi. Gwna beth o'i ti eisiau gwneud ynddo fi a troeddo fi. Ac oedd Jacob gyda dewis i wneud pan glywodd Duw yn alw arno fo. Dewis o sut oedd yn mynd i ymateb iddo. Gallai fod wedi bod fel y plant yn dosbarth fi yn anwybyddu a ddim yn ateb. Yn cael ei distractio gan pethau eraill, gan ein gorffennol a'r methiant oedd e wedi cael yn ei bywyd. Ond na, roedd Jacob yn barod i dderbyn. Felly pan atebodd Jacob Duw, ei ateb oedd, hineni. Dyma fi, ar gael i ti, gyda fy sylw llawn arna ti, ac yn barod i ti gwneud be ti eisiau gwneud troeddo fi. Ac efallai bore yma wrth i ni clywed hanes Jacob a meddwl am y pethau yma, falle bore yma, dyn ni angen cael ein hannog bod Duw yn dduw sydd yn dewis pobl fel Jacob, pobl fel ni, pobl annisgwyl, pobl annhebygol, ond yn dewis ni i weithio allan i ewyllus troeddo a gweld ei deyrnas ef yn torri troeddo. Falle bore yma, dyn ni angen penderfynu sut dyn ni am ymateb i alwad Duw. Os ydyn ni am ymateb fel Jacob yn dweud dyma fi, dwi'n barod a dwi ar gael i ti wneud yr hyn roi ti eisiau gwneud ynddo fi a troeddo fi. Ond efallai bore yma yna angen i ni gadael fynd a rhoi o'r pethau sydd efallai yn dal ni yn ôl. Sefyllfeoedd, penderfyniadau, beiau, a rhoi nhw gyd i Dduw. Rhoi'n sylw llawn arno fe, yn camu fewn i'r bywyd newydd ar y wyllus sy gan Dduw ar ein cyfer pob un ohono ni. I fod ar gael yn llawn i dderbyn galwad Duw, iddo fe defnyddio ni, clod iddo fe ac mwyn ei enw ef. Felly dwi eisiau ni jyst cymryd bach o amser. Jyst i tawelu'n ein hunan am funud bach. I ymateb i be dyn ni wedi clywed a be mae Duw efallai wedi bod yn siarad gyda chi am y bore yma. Felly dewch chi jyst cymryd munud bach dawel a wedyn na i cloi mewn gweddi i orffen. O Dduw Tad, dyn ni'n diolch i ti bod ti yn Dduw sydd yn teilwng ac yn teyrnasu. Ti'n Dduw sydd yn iwr dros oll, yr un sydd wastad wedi bod a'r un wastad fydd. Diolch bod gen ti cynllun a phwrpas ar gyfer dy fyd di ac ar gyfer dy bobl di. Diolch dy fod i'n galw pob un ohono ni. Yn gyntaf, i ddod i fewn i perthynas byw gyda ti. A wedyn y galwad i'r llefydd ti eisiau defnyddio ni. Y llefydd ti eisiau defnyddio ni fel rhan o dy wyllus di a dy gynllun mawr di. Diolch dy fod i'n galw ni gyd i llefydd gwahanol a phobl gwahanol. Helpa ni fod yn pobl sydd yn gwrando arna ti.
i ti ein archwain ni, lle ti isio ni i fod. Yn arglwydd, mae yna amseroedd lle dyn ni'n gallu teimlo bod ni ddim yn pobl sydd yn heiddi cael ein defnyddio gen ti. Ond diolch dy fod ti'n dewis, gallu ac eisio gweithio allan dywyllus di trwy pobl fel ni. Bod annisgwyl ac annhebygol ydyn ni arglwydd, ein goffennol, ein methiant, ti dal yn galw ar bob un ohono ni. Ond Duw, os mae'n unrhyw beth sydd yn dal ni yn ôl, os mae'n unrhyw beth sydd yn cael gafal arno ni dal, dwi'n gofyn y bydd y dyn ein helpu ni trwy nerth yr ysbryd glân, i adnabod ac i gadael i fynd. Yn cofio bod ni'n cael ein creu yn berson newydd trwyddo ti, i ni cael byw yn y ryddhad sy'n dod gen ti. Arglwydd, helpa ni i allu glywed alwad di. A helpa ni i fod yn barod i ymateb i dy alwad di. Yn barod i ddweud, dyma fi. Yn barod i ti defnyddio ni a gweithio ynddo ni a thrwyddo ni. I weld y fwriadau di yn cael ei weithio allan yn ein cymuned, yn gwlad a'n byd ni. Yn dy enw sanctaidd di, ni'n gweddio hyn. Amen.